Атааннаах үүнүүлээх ааспыт кэми ыраҥалаан, өбүгэ саҕаттан олохсуйбут өрдөөҕүнү өрүһүйэ өйдөөн, баралыйа былыргыттан буолбуту болҕойон быһааран, эрчимнээх кэмнэри эргитэ санаан ырытан, сайдыыга тускуллаах сөптөөх сыананы оҥорон, үйэлэртэн үйэлэргэ Сахабыт сирин аар-саарга аатырдыбыт, саха саарыннарын аат ааттаан, өйдөбүнньүк кинигэ тахсыбытын сүрэхтээри ыраахтан-чугастан доҕуораһан муһуннубут. Бүгүҥҥү тэрээһини иилээн-саҕалаан ыытар биһиги ытыктыыр, киэн туттар киһибит, саха народнай суруйааччыта Павел Николаевич Харитонов-Ойгур. Нөрүөн нөргүй буолуохтун күндү ааҕааччыларбыт, Хаҥалас улууһун дьаһалтатын аҕа баһылыга ытыктабыллаах Олег Валерьевич, ытык мааны ыалдьыттарбыт, Саха Республикатын Ил Түмэнин председателин бастакы солбуйааччыта Александр Николаевич, күндү биир дойдулаахпыт Анатолий Анатольевич, Илья Максимович Шадрин хаан сыдьааннара, эдьиийдии балыстыы Галина уонна Юлия Ефимовналар, Саха сирин норуоттарын национальнай интеллигенцията уонна судаарыстыбаннаһа бастаан сүрэҕэр туруутугар умнуллубат үтүөлээх дьоннорбут Сопрон Сыранов, Василий Вениаминович, Сэһэн Ардьакы, Алексей Аржаков, Илья Садарин, Илья Максимович норуоттарын туһугар оҥорбут уһулуччулаах үтүөлэрин уонна холобура суох хорсун быһыыларын туһунан кэпсиир Предтеча саха бастакы көлүөнэ национальнай интеллигенцията серия иккис кинигэтэ Хаҥалас улууһун кииннэммит библиотекатыгар сүрэхтэниитигэр кытта кэпсэ, кэпсэтэ кэлбиккитигэр эҕэрдэлии көрсөбүт. 16 үйэ иккис аҥаара, 19 үйэ бастакы чиэппэригэр олорон үлэлээн ааспыт саха норуотун үс уолаттарын общественнай, политическай уонна государственнай суолталаах үлэлэрэ кэлин бүттүүн саха норуотугар бэйэни салайыныыга бастакы илдьитинэн, төһүү күүһүнэн буолбута. 19 үйэ бастакы аҥаарыгар сахаларга Щепуной Дума киирэн үлэлиир кэмнэригэр олуччу суолталаах оскуоланнан буолбута. 19 үйэ бүтүүтүгэр, сүөрбэһис үйэ саҕаланыытыгар кылаассабай охсуһуулар сытыырхайбыт кэмнэригэр кинилэр уһулуччулаах үтүөлэрэ саҥалыы ис хоһоону, саҥалыы тыыны укпута. Күндү истээччилэрбитигэр бүгүн биһиги бары өр кэтэспит, үөрүүлээх, өрөгөйдөөх күнү чөл көрүстүбүт. Ол иһин бу олус суолталаах дьоһун кинигэ серия бырайыагын ааптарыгар, салайааччытыгар уонна эппиэттиир эрэдээктэригэр Александр Николаевич Жирковка, кинилиин тэҥҥэ үлэлэспит эрэдээксийэлиир кэллиэгийэ чилиэннэригэр, таҥан таһаарааччыларга, кинигэ научнай консультаныгар киэҥ ааҕааччылар ааттарыттан барҕа махтал буолуохтун. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев бэйэтин норуотугар туһаайан маннык диэн эппитэ. Ону бүгүн күн олох өйдөөн ааһыахтаахпыт. Күндү биир дойдулаахтарын историятын таптаан, үөрэтин, киэҥ туттун. Итэҕэйэбин, биһиги өрө туруохпут, туругуруохпут диэн. Онон бүгүн историябытын эргиллэн көрөн өссө төгүл туругурдар, кэпсэтэр, үөтүтэр чааспыт буолла. Биһиги хаҥыл хааннаах хаҥаластар хаан сыдьаан ыччаттара хас эмэ үйэлэр үтүргэннэригэр үтүрүллүбүт үгүс кэмнэр үөрдүһэн ааспыт үргүөрдэригэр үөскээн олорбут өбүгэлэрбит үтүө ааттарын үйэтитээри, өрө тута өрөгөйдөөри, үөскүү тэнийэ тураары, ааспыт кэмнэри анаараары, айыммах дьоммутун айхаллаары айыллыбыппыт буолуо аан ийэ дойдуга.